Llegó la hora de comer. Y qué mejor idea que hacer toda nuestra comida en el microondas. El microondas de Juliana nos ofrece una variedad de elementos para tener una jornada de cocina muy entretenida. Tenemos el microondas, y tenemos variedad de elementos que vamos a cocinar, como el pan, el pollo, choclo o choclos. Para sazonar tenemos el ketchup. ¿Qué mejor que una pizza? Para el postre tenemos los duraznos. Y para la pasta, una salsa de tomate. No olvidemos poner la mesa. Y no olvidemos proteger nuestra ropa con un pequeño delantal, que obviamente nos trae accesorios que nos van a ayudar a no quemarnos las manos. Y si queremos invitar a nuestros amigos, podemos mandarles invitaciones para que prueben los distintos platos que haremos en nuestro bello microondas. Como por ejemplo, ¿alguien pidió pollo? Y esperamos. Y la comida está lista. La podemos sazonar con ketchup. Y el plato está servido. Se me antojó ver una película. ¿Por qué no hacemos unos pochoclos? Y así podemos usar nuestra imaginación para poder jugar con nuestro microondas en la cocina de cada una.